Ini sok tinggal pengantin sok buah bawaan ini doakeun ya. Cing sakinah mawadah tur warahmah. Naon sagala rupina cing dikabul ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Abah ka dieu teh ye teu sorangan. Jeung si bebeb ka dieu teh soalnya ada serangan mamelangnya ai dua anu mana batur urang korwan si bebeb cenah ka dieu. Ambu kemhir ke sini ambu. Saman kela ya seorang mikta asa gede. Emang gidinya anu gede bener si ambu mah. Cik abah sidre. Emang saudara anu gede bener. Anterin ke meja VIP. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abah ayah hiji pantun. Kumaha pantun Iya ngomong kayak barudak leutik dijawab well nya. Well siap. Moal ngegel moal. Very good very well. Bapak hajat tau nyaman dundis Angel Yoni Sawer. Alah. Siapa lah. Very good very well.
caca boy. Salaman heula teh Abdul. Walau ya aku mau ya ke pengantin. Iya, pengantin tadi kebelat gitu kumaha mana? Caca. Salaman heula. Nah, me Abdul ke ikhlas. Teteh lamun ditambut pios, sakada pios. Pios. Alah, urang kiri ka payun urang mana? Payung song aku deket tapi daya kolot. Ayo gini kan tetangga aku. Kiri ka payun Weh, bukan Wali kumaha. Ternyata kita tetanggaan. bener si boy. Maaf ya teteh, dipinjam dulu. Abi lalaunan, iya aku ngalengah. Ayo. Stop pada dia. Ngaduk ke dia. Biasa bahasa Sunda biasa. Biasa. Alam nih lemah selembut teteh Ima pasti penyayang. Lihat gak apa aja udah sayang. Iya mah, abah paling dia abah. Iya mah sumpah dosa kan dia. Abah kapalin dia. Abah kan dia paling dia. Cicing mana pun cicing. Orang sapali saalin iya pepatahan ke meh lancar orang cicilayang ayo layaga. Tinggalnya kayak cara tawang ieu. Cicilalang serodot. Cicing teuing ngadeunan. Sorot ke kiri, sorot ke kanan. Teman ini versi gancang ya versi gancang jejelalang seres orang ayo cici jadi karung sorot ke kiri sorot ke kanan teman ini kurang lebih gitu mengkewani lancar teteh pasti dia mah lancar hati gak kita wajar
Wa